Atleta na'in 80 husi dozan hamutuk 19, kompostu husi feto hamutuk 46 no mane 34, tuir eventu nasionál taekwondo kualifikasaun ba Jogu CPLP iha tinan 2025. Eventu ne'e rasik hala'o iha sábadu loron 8 fulan Juñu tinan 2024 iha jináziu GMT Caicoli, Dili. Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Gabriel da Costa hateten, sente triste tebes tanba atleta husi munisípiu barak mak la partisipa iha eventu refere. Nia dehan, eventu ne'e importante tebes ba atleta taekwondo sira ne'ebé mak iha Dili no mós munisípiu hotu, tanba eventu ida-ne'e atu hala'o preparasaun ba Jogu CPLP iha tinan oin mai. Tanba ne'e, husu ba atleta hotu-hotu tenke hatudu dixiplina no halo preparasaun ho di'ak, para sé mak sai manán-na'in iha eventu ne'e, husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste sei foti ba partisipa no kompete iha eventu CPLP iha tinan oin mai. Em primeiro lugar, a federasaun sente agradese tebes, tanba ita halo eventu ida-ne'e, terus ita halo iha fulan tinan liubá, tanba de'it ita atu utiliza fatin maka hotu-hotu iha utiliza fatin ne'e hotu, tanba ne'e maka governu foin hatún despaxu para ita bele utiliza fatin ne'e. I ami-nia atividade mós tuir loos hala'o antes tanba ami-nia klase ka under memang ami tau, maibé klase ne'e atleta sira mak atu partisipa husi klube sira dehan katak sira laiha atleta sira iha under ida-ne'e klase. Entaun ida-ne'e mak federasaun muda fali para tau fali klase. Mezmu nune'e, federasaun kontinua nafatin esforsu para nafatin tau nafatin klase ne'ebé mak eziste para hodi bele partisipa. Maibé haree katak husi munisípiu hira la partisipa, sira la iha justifikasaun, razaun ba iha federasaun katak sira-nia atleta laiha. Tanba ne'e mak ami sente ida-ne'e sente triste tebes tanba la partisipa másimu husi ita-nia munisípiu sira hotu. I ida-ne'e, eventu ida-ne'e atu hatene ba hotu-hotu katak eventu ida-ne'e importante atu preparasaun ba CPLP iha tinan oin mai. Tanba ne'e mak husu ba atleta sira, hotu-hotu tenke dixiplina, prepara, atleta ne'ebé mak orsida sei sai di'ak, depois husi federasaun, ho ekipa sei haree, i sei foti nia ba iha, hodi preparasaun ba iha eventu CPLP mak sei mosu. Ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, i Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.